Pada lona kasi mau de ulle pergi. Buatku. Selamat malam semuanya. Jadi, kunjungan saya ke sini mau melihat kondisi daerah kita. Alhamdulillah, luar biasa. Aspalnya belum disemen. Lebih dipusa. Nah. Pala lona kasi mauni jinampa mua. Mewai sita tauri ipojiku. Mewaki simangngarang. Pala lona kasi mauni cinampa mua. Mewai sitang tauri poji. Aja pasangan dulu. Lagu ini buat mantan istri saya di Kolaka, mudah-mudahan mendengarkan suara saya. Siaga itu, itu sitarupa. Teulle pergi ati utaiku buatku semua ini, ini semua. Pada lona kasi mauni cinampa mua. Mewai sita tauri pojiku. Lama-lama suara aku serak aja kan, ya, kan? Nah, sebenarnya selama udah Bermalappo tu kan kapan 500 de' nangka lisu bola kapan tujuh wae. Iya. Biasa napodang ibu ya, nasa tega kan, kadang sekali aku jumpa nama tujuh wae, sa. Kalau aku kembali lalu ke jumpa nih, kadang aku cek dek sepatu apalagi satu. Apalagi itu lima roja ki sappo, wenni riolo, tapi 12 watinro pas matinro ka. Maka tulu-tulu si ka maddoja. Itu maroja pas. Ananae aja gaga na marukka ko tua matu, di mana ki hadiah? Hah? Mau hadiah? Ya, jangan ribut-ribut. Duduk semua ya. Iya, pokoknya hadiahnya nanti besar-besar ya. Hah? Duduk semua, jangan rala-rala ya. Ya. Pokoknya yang paling bagus duduknya dapat hadiah ya. Iyana je tu ko bahasa sappo, iya di Ogi, maderri, oh. Pada-pada teppunna lengi bettuangenna, iya. Memang ketu biasa kadang ya walami tu allekko, iya nana melli cobe, Pak. Kutana ka, siaga cobe, Pak. Bu, tabaluni sa 60 na lolo Pak Gasa. Mabbe. Iya. Mabbe. Ya, mau pesan melli ya. Kada mikir tak boleh. Jangan kalau tidak usah. Maka tu monri, Bu, makanya mau tangkalinga sadakku, Bu. Ini dapat-dapat ya, Pak. Lah, kemana itu tanam tuh? Ayo, ini spesial buat acara keluarga di sini. Lagu Bara, lagu Cina, lagu Arab, wale manekki matu. Lagu Indonesia dulu. Ya.